Ngiyajabula nalamhla kutsi uvuka uyadla encwadzini yaGenesis sahluko 16 livesi laka-7 litsi ingilosi yaSimakadze yakhandza Hagari ngasesicojeni semanti. Ingilosi yaSimakadze yakhandza Hagari. Nami ngumthandazo wami kutsi liphimbo laSimakadze likukhandze endleleni lengingeke ngati kutsi engabe bewubhekaphi lamhla, engabe yini beyisenhlitweni yakho, yini bese uyicabangile kulomnyaka, tincomo tini bese utitsetse, bese wentani ngempilo yakho. Ngiyathandaza liphimbo, livi laSimakadze likukhandze kuleyo ndlela. Li, Nkulunkulu, ingilosi yakhe yamkhandza Hagari ngasesicojeni semanti ehlane. Hagari usisebenti saSara, ingilosi iyambuta itsi uphumaphi, uyaphi? He, ngazi ukuthi ayimboni, ngazi ukuthi kayimati, kepha ifuna lokujulile lokusenhlitweni yakhe, ifuna loku lokungeviwa ngilabanye. Uyaphi, uphumaphi? Kuyenteka utikhandze ngathi awusena direction empilweni. Kungathi awusatati, awati nekutsi kepha ngentani, kumele ngenteni. Asichubeke nelivesi laka-9. Ingilosi yaSimakadze yatsi kuye, Ncandzeka, buyela kuSarayi, umphatsi wakho, ufike utitfobe ngaphasi kwakhe. Ingilosi yaSimakadze yachubeka yatsi, Intalo yakho ngitayandzisa kakhulu. Verse 11 bese utsi ingilosi yachubeka yatsi kuye, Ase ubuke nje, sewukhulelwe, utawutala indvodzana uyetse libito utsi ngu-Ishmayeli, ngobe Simakadze ukuvile kuhlupheka kwakho. Ngobe Simakadze ukuvile kuhlupheka kwakho. Hagari Bekangekho mawubuka eplanini laNkulunkulu. Kepha lihlane lamenta weva kutsi naye ukhona eplanini laNkulunkulu. Kuhlushwa lakutfola ekhaya, emsebentini kwamenta watikhandza Nkulunkulu acondzana naye direct. Inhlupheko labhekana nayo yamfucela eVini laNkulunkulu. Yamfucela ehlane, la adibana khona naNkulunkulu. Ungayicabangi kutsi yonkhe inhlupheko isephetfo sakho. Khona letinye tinhlupheko letikufucela eluhlelweni lwaNkulunkulu. Kukhona inhlupheko leyenta uve Nkulunkulu ngendlela lebewungeke umuve ngayo kube bewuhleti unguHagari konkhe kukuhambela kahle. Hagari bekungatsi ute setsembiso lesivela ezulwini. Bekeva Hagari ngatsi utoseva labanye, utosita kufeza emaphupho alabanye, angacabangi kutsi noma angazange Nkulunkulu akhulume ngaphambili kuye, kepha bekungasho kutsi Nkulunkulu akanalutfo lwakhe. Kuyenteka uve labanye bafakaza, Nkulunkulu ukhulumile kimi, Nkulunkulu utsite kimi. Kube ngatsi lo wakho uthulile Nkulunkulu. Kungakuhluphi loko, akusho kutsi kubindza kwakhe akanalutfo lwakho. Hagari watsi makangaphandle ahamba adibana nebantfu, bekathula naye ahleke kanye nabo. Kepha makabuyela emuva bekanelinceba Hagari, bekanebuhlungu labekahlupheka ngabo kepha abindzile. She suffered in silence. Bekusehlane kungena ogani, kungena sontfo, kungena kungena microphone la Nkulunkulu ahlangana naye khona. Maye Nkulunkulu muhle nebakitsi, uhlangana naye nje uyedvwana. Akukho lawoshipha nabo, akukho labamkhutsatako, uyedvwana usehlane. Mahlangana naye Nkulunkulu wangahloli i-CV yakhe, wangahloli kutsi akasiso yini isigebengu. Makahlangana naye Nkulunkulu wathi ungahlupheki, ngeke indzaba yakho siyithathe emuva, sitayitsatsa la sewukhona khona. Mangabe kuneliphutsa lolentile Hagari, angeke ngicale ngemaphutsa akho, ngitawucala ngetetsembiso lenginato ngawe. Hagari, now you can smile. Bewulusizi Hagari, kepha ngifuna kukushiya unesmile. Inkhosi yakhuluma naHagari yangabuki ukuthi usisebenti lesiphasi lesinganakekelwa. Inkhosi yakhuluma naHagari yatsi, intalo yakho ngitayandzisa. This is a promise of increase. He. Nkulunkulu akakhetsi buso bamuntfu. Akasho ukuthi hayi umuntu lotawu increase nguSara kuphela na-Abraham. Kepha the lowest of the lowest, lobeka phasi kwedlula labaphasi, Nkulunkulu uthi I have an increase for you. Nginekwandza kwakho. You will increase, you will be fruitful. Nali livi lakho lamhle kuseni. Usaphuma, usatibuka, usaticabanga. You will increase, you will be fruitful, you will multiply, you have dominion. Setsembiso saNkulunkulu asiguqulwa simo sakho, asiguqulwa ukuthi watiwa ngubani, asiguqulwa ukuthi kunalabangakutsandzi. Setsembiso saNkulunkulu sime sicinile ngenca yaJesu. Emagama ekugcina uthi ngobe Simakadze ukuvile kuhlupheka kwakho. Khona tikhatsi la ubona khona ukuthi bantu abakuva, kepha Simakadze uyakuva. Khona tikhatsi la uva khona kutsi ngathi kute lokubonako, kepha Simakadze uyakubona. Uyayati indlela lohamba ngayo. Hamba wati, Nkulunkulu akalungisi likusasa lakho ngekuhlola limuva lakho. He takes you right from where you are and makes a promise. I will increase you. Ngitakuphakamisa ngitawukwandzisa. Amen.